Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Iya, selamat lemai menyadi semua begulai baru kitai au ba tusun ke 37 Ensera Keling Ngayau Raja Naga Tasik tu menyadi. Nya alai sebedau aku nyambung tu aku dulu madah menyadi au laban aku bisi nganjung siti ensera iya nya ensera Simba Uchu Kumang enggau Lulong. Bisi uhh peminta bala ngasuh tama ba siri danji danji Panggau Libau. Nya alai, aku mega nitih ke nya menyadi, laban penemu bala kita mega dikena aku ba sentang utai ke patut. Nya alai, ensera Simba deka ditama ke aku ba siri Danji Panggau Libau. Nya alai sapa meh Simba tu lalu bekeni ku cherita iya ila kitai ninga iya diatu baru tusun ketiga udah ditusi aku. Nya alai, enggau nya aku ngarap kita menyadi ulih ninga mega ensera Simba. Em. Sigi baka iya. Ke ulih ninga, dinga, ke enda ulih, nadai ku enggau, nadai aku ngansak menyadi au, pilih mah ni ensera ka didinga kita ba channel aku tu. Aa nya alai aram menyadi kitai nyambung ba tusun ke 37. Tusun 36 aku ngeleka kita sentang tudah Bungai Nuing ke madah ngagai tudah Laja. Apo akan nikal baru tu akan. Pia ku jaku tudah Bungai Nuing. Agi bisi utai enda kereja tua. Upu. Iya lapa nikal dakan. Tu enda ulih kereja kitai tu lagi. Agi panjai amat rumah tu. Ii enda kan enda. Enda tau enda ari bilik keterubah. Aram nitih ka aku. Pia ku tudah Bungai Nuing madah ngagai tudah Laja. Munyi ke tak besai amat utai ka dipadah ke iya nya tadi. Nya alai lebuh seduai ke nikal baru nitih ke tudah Bungai Nuing. Nya alai Laja tu tadi tak sebarang ku iya mah. Nama utai ke kereja tudah Bungai Nuing. Datai seduai ba rumah kai ba bilik orang ke keterubah nya menyadi. Dia tudah Bungai Nuing. Ada ngambi-ngambi repuk-repuk kayu mimit depara orang jadi iya dia. Udah nya dia dia tada lalu ngidup ka api. Apo. Debai nya tadi api ke idup ba kayu nya tadi engkah ba tisi dinding. Apo kan. Eh nama pengawa diri diatu dah. Nama alai diatu ngereja ke nya ka tunu di rumah panjai pia. Ih tunu akan tunu. Kati ku enda nunu nya. Nah sida tak mutang-mutang ka munuh ka makai kitai dah. Tunu meh. Ih anang diatu akan nah. Anang diatu berupai daripada orang. Enda akan nadai nya diatu dah. Api tu didup ketua dulu akan. Lagi baru tua ngasuh api tu nunu semua rumah panjai tu sepengudah kitai tembu pengawa. Aaa. Nya alai tenda tau enda didup ke dulu. Ajih kitai orang Panggau dini sida ulih ngira nya kan. Kitai nemu ngaga iya ngasuh api tu angkat ngembup lagi iya. Pia ke tudah Bungai Nuing. Nya tudah Bungai Nuing menyadi alu macha leka sampi iya ngagai api nya tadi. Macham utai ke disebut iya menyadi diatu anang guai nyadi pia ku jaku lagi kami pulai baru nyadi. Baru tau ngembup ngangus ke menua tu. Pia ko sampi tudah Bungai Nuing nunga api nya. Nya tudah Laja. Huh. Amat landik akan tu pia panjai endar runding iya kia ka. Bah udah kan. Udah. Manah nya kan au pama udah. Patut ga runding kia ka aku enda terunding ke nya pia ko tudah Laja nganu Bungai Nuing ma ba iya kan. Nya alai ku ngemai dulu nikal baru ngambi ka api ke mua hari tu. Ada makai ngembup nyentuk kulu kin ka. Pia ku jaku, iya kada ke nemu seduai emparan enggau pungga dah. Haa ti enda nemu lagi kejang kitai ka pulai ari ulu nyin madah ke seduai iya ga. Ooh amat nya kan. Nya meh agi kitai bekenya bah aram bepadah tua anang enda ibuh kitai mumpung pala orang enda ibuh kiruh enti bekenya. Pia ku tudah Laja. Ada nyau tudah seduai ti tadi menyadi ka napat ke tudah emparan enggau pungga. Nya alai kitai ngenang tudah emparan enggau pungga ke. Pengawa emparan enggau pungga lebih kurang sebaka ke enggau tudah Bungai Nuing enggau Laja nya tadi. Datai tuai ba bilik siti baka nya ada kereja ke seduai nadai pedis laban ngi emparan nya pun iya nya sigi tai berantu. Huh. Nya alai tudah pungga mega baka nya mantap pemantap ngena duku iya semua orang nadai ngadang magang. Tak baka kesuah keribut seduai ngereja ke utai. Nya alai Sepengudah nya mega menyadi, tudah Bungai Nuing enggau Laja lalu betembung enggau seduai iya lebuh ke disadau. Nyin seduai iya pia ku jaku. Datai tudah Bungai Nuing ke betemu enggau Emparan enggau tudah Pungga ti lalu bejaku, Akan, enda ibuh ngena chara tu kitai akan. Lubah ti kitai ngena chara tu. Ii baka ni ku chara da kan. Ii chara kami duai tadi bisi chara iya. Nya tudah Laja lalu madah agai Emparan ngasuh ngangau ke benang mas enggau ngian. Asuh pulai seduai iya. Bisi chara kitai, pia ku jaku. Nya alai tudah Emparan lalu ngangau ngena tali ati ngasuh benang mas enggau tudah ngian tu ngenama ke terimpu baru ngagai bilik ke endur sida ke tadi. Bah nama utai dakan padah ka. Beketu akan. Nyadi kitai tu mulai kediri empu ngagai pun rumah ke ujung nyin setak ujung ke endur seduai. Obo. Aaa nadai tai kerapu ke nya kan. Bisi kebuah. Pia ku jaku tang diatu kitai ngelawa bilik tengah nganti ngian enggau benang mas dulu. Nya alai ninga munyi nya sida lalu nganti Endu ngian enggau benang mas ke ngenatai ke diri empu ngagai bilik nya tadi. Datai seduai dua nya ninga tudah emparan ke ngangau nya tudah endu benang lalu nanya. Nyu lalu empai ngereja pengawa kami duai. Kita udah bepadah pia ke tudah endu benang. Ii dinga dulu bisi utai ka dikereja. Iya nama ne beketu. Idup ke api. Tang anang guai ngasuh api nya makai diatu. Iya ke kitai ke nemu ngajih ke nya deh. Pemulai kitai lagi baru api nya ngembup. La ke nunu semua orang ke tinduk orang ke ba rumah tu. Pia ku jaku tudah Laja nerang ke pengawa tudah tanya tu tadi Bungai Nuing ke udah ngidup ke api ba bilik setak ili. Apo amat nya. Tu ketengah tu tau mah selup kitai bentang tu. Lagi kitai ngajih kia aku nemu ngatur nya ku tudah endu benang. Ada didup ke sedai api menyadi dengkah tisi dinding. Mit dulu api au pia ku jaku nganti kami udah mupuk lagi baru ngembup mesai kediri empu. Nya meh sida tadi udah ke ngaga baka nya. Ada mengkechit mega tudah orang Panggau tu nama ke diempu ba tinchin tudah endu benang. Tudah Laja, Emparan enggau Pungga, Bungai Nuing tama dia baru nya tudah endu benang enggau selampai ngian lalu mupuk pansut mupuk pansut keruai napat ke bilik ke mua ari ulu. Nya tapat ke seduai bilik nya tadi diperatika orang sigi udah tinduk. Nya alai seduai lalu munyi ke nenen rakan baka ke ngerak orang dah tinduk kita pia ku jaku. Nadai nyaut ooh jenak orang nya. Nya alai ngian enggau endu benang mas lalu tama ke bilik ngagai bilik dapur kin ke ngambi kayu. Datai di bilik dapur lalu tungkun ke tudah endu benang ngena ajih iya empu. Anang guai besai api. Pulai kami ditu lagi baru ngembup, baru ngemesai kediri. Pia ku jaku endu benang. Ngelai api nya baka ke nemu ga api nya tadi dah. Lelentuk gamal api nya menyadi. Nyemit ari api kelita ke digaga tudah endu benang. Nya alai sepengudah nya nya baru sida mulai kediri empu. Nengah ujung bilik napatka pejalai sida ke pun ke tadi. Oh nyu naka iya penyauh da pejalai sida tu tadi dia tudah endu benang. Lalu mansut ke bala sida aki iya nya enggau aka iya emparan. Nya alai diatu udah tinduk orang menua nya nyudah tengah malam mega. Kati diatu kitai ngasuh api nya ngembup? Pia ku tudah endu benang nanya bala sida aki iya. Uhh. Beketu chu. Sigi ke kitai ngasuh api ngembup mih makai rumah panjai nya. Kami empat deka ngumpan bala sedadu nya ngambi ke mansut ke diri empu ari lubang iya ke endur orang ngetan sempulut nya. Laban kami empat deka ngumpan bala sedadu nya nitih kami empat. Apu nama nya baka nya da aki? Pia ku tudah ngian. Nanya aki Elaja. Baka tu ku endo seduai da lagi mulai ke diri empu jampat ke. Datai da pulau anak antu runyam asuh nyendia ke diri empu bala sida ke din. Laban bala munsuh deka nitih ke kami empat nyemerai kin ka. Nya alai ba gigi ai din ba mua ai anang enda ngadang ngambi kena chah ke bala sedadu ke ngelampat ke kami empat ke nyemerai kin. Baka nya ku iya. Nya alai ke ingat ke nya aja chara kitai ka mechah ke bala sedadu tu. Nadai chara bukai. Semua ke nyemerai nya nyamai dikereja kitai laban kitai ulih nerebai kediri empu mega ulih ngena chara ajih kitai empu mega mumpung pala sida benung nyemerai ba ai nitih kami. Kati ti mayuh da agi? Ii mayuh ngena chara mayuh nya meh kitai. Ngena penemu meh kitai ngereja ke nya. Nya aja chara iya. Pia ke tudah Laja bejaku enggau tudah Benang Mas enggau Ngian. Ninga munyi nya, dia da Benang Mas enggau Ngian tu tadi lalu mulai ke diri empu. Dia Benang Mas lalu enggau ati iya ngajih ke semua utai dia deka ngembup. Nyadi Laja, Pungga, Bungai Nuing enggau Emparan. Sida lalu nguji ngiga jalai ngasuh sida nyamai lantang enda dipeda orang ngelawa pintu kuta. Laban ke sigi tudah ajih iya orang berantu meh nya. Tenyu baka kilat sida iya menyadi nyelepak kediri empu kiba kanan ada semiup disepi orang. Nyu beribut, tang enda nemu nya orang Panggau. Nya tudah emparan lebuh ke datai ba mua pintu kuta. Tada pantap iya utai ke kena orang magar pintu kuta nya menyadi ngena besi besai amat. Pantap ngena nyabur peda tada perchi nyabur nya tadi ke dikena mantap nya putus besi. Dini tan jamah nyabur sebayan nya. Laban emparan tu endang sigi tan nyabur nya empu senyata nya deh. Nya alai bisi siku ke nanya menyadi ba komen enda patut emparan tu kering ari bala orang Panggau nya. Laban ne enda nemu cherita tu ari pun sera tu ari pun sapa emparan. Nya iya baka nya. Ba iya ensera menyadi lembut tauka kering teni ku kitai mega matang ke cherita tu. Emparan tu utai tempa keling enggau kemping padi. Keregaga ari darah seduai iya, kati ku iya enda kering. Nya endang sigi udah dajih ke dalam ensera semua utai tau nyadi. Tubuh iya nya ke bekulit ke mensia, ukai mensia emparan tu. Digaga ari tanah kuning ditempa kumang di Panggau Libau. Nya alai menyadi. Lebuh sida ke datai nya dia tadi, tudah endu benang enggau ngelampai ngian endang udah lama ngajih nerebai kediri empu, mulai kediri empu ngagai Pulau Antu Runyam. Nya alai tinggal tubuh empat iku tu. Lebuh deh sida empat tu tadi ke ngenatai kediri empu ba entang emparan ke ngemai sida tadi, Nya meseda empat tada lalu manjung. Ai manjung meseda empat tu tadi madah kediri empu. Oh kami tu munsuh datai kami tu munsuh datai pia ku jaku. Maya nya mega dedinga tada meletup utai ba rumah rumah panjai din nyu beapi-api. Ngembup da api di rumah panjai ari bilik setak ili setak ulu enggau tengah-tengah. Pia mega panjung empat iku orang dinga ke kekalau. Kedinga bala munsuh. Nyadi utai ke munyi nya tadi ulih didinga ari pulau anak entu runyam ke meda utai ke nyu beapi-api. Nya meh tudah Uncha lalu madah ngadang kitai nya pengawa sida iya. Ngadang kitai. Anang enda nyikap diri empu pia ku jaku nya ulah sida iya. Laban sida nemu nganti bulan terang orang ka munuh sida keling dah nya alai enggai nyadi enda dep jampat ka. Sepudah ke madah ke munsuh datai nya meh bala sedadu Raja Naga lalu malik ngagai sida empat ke bejaku nya tadi. Ada lalu tekala nya mega tudah emparan menyadi. Iya lalu ngena ajih iya empu. Tadam kechit tudah emparan ngagai tengah-tengah endur orang ke ka ngagai sida iya empat. Aki mupuk kita tiga dulu lak ka aku pia ke tudah emparan. Ii nadai pekenya uchu sama pia ke tudah Bungai Nuing. Peda tubuh Bungai Nuing tadabur urat menyadi meda bala munsuh. Kudah musin melung bala sida iya. Agi mayuh munsuh ke dalam nyin. Ke dalam kuta. Nya semina munsuh ke ba luar kuta nya. Ke ninga panjung sida iya empat. Meda tudah Bungai Nuing ke mekechit ngagai tudah emparan. Nya meh tudah emparan ke nya ba gasak ketua aki pia ku jaku tada bepusin seduai iya menyadi. Ai ngerencah orang dia enda nemu ku agi pantap duku seduai iya laban ke malam hari. Nyabur sebaya neda beapi-api pia mega enggi Bungai Nuing. Enda nemu ku agi gasak ke dedat tudah Bungai Nuing enggau Emparan sama mega bela berantu. Nya tudah Laja mega. Meda Bungai Nuing enggau Emparan ke bekenya, nya meh Laja iya lalu ngajihka randau siti. Ngambi ke melit panjai niki ngagai lubang. Peda ada urat entadi lalu melit ngemanjai kediri empu. Endur tudah laja enggau pungga niki kediri empu. Umbas akan niki seduai dei. Mayuh orang lagi eh mayuh endang ngawa pia ke tudah Bungai Nuing. Lak kami duai emparan ngereja kia nya emparan menyadi tada bepusin tudah emparan. Tenadai tau derindas nyabur sebayan iya nya. Ada peling ke tudah emparan nyabur sebayan iya. Beapi-api menyadi peda ten pesedul bala munsuh. Dipumpung ngena nyabur sebayan nya. Nadai tau negu tubuh. Enggi Bungai Nuing meda tubuh mayuh amat ke belanda ngagai endur nya. Ta belanda tudah Bungai Nuing menyadi. Peda batang siti melintang. Embas iya mesai batang nya. Ga panjai amat batang nya melintang ba entang luar pintu kuta. Datai ba kayu nya tarar tanggung tudah Bungai Nuing. Mesai kayu nya nyu semerap. Tak ada sipat ke tudah Bungai Nuing ngagai tubuh bala sedadu Raja Naga. Peda adat pelanting bala orang nya mayuh amat tekebu. Gasak ke tudah Bungai Nuing. Umbas akan umbas pia ke tudah laja niki diatu. Nya alai tudah emparan bejaku enggau Bungai Nuing. Udah aki aram mupuk tua. Lak sida tu bepechah pia ko jaku. Ada nyau seduai belanda napat ka urat kayu ke padah ke tudah laja nya tadi dah. Ke udah dajih ke tudah laja nyentuk ke atas kin nya retiki sida iya empat. Nya meh bala sedadu. Kemaja mupuk nitih sida iya empat nya tadi nengah lubang nya nyentuk ke atas kin ka. Lebuh ke datai di pasir dia sida empat ada nyeru. No. Emparan mega bekenya ngangau ke endu benang ngasuh sida iya empat ulih ngajih kediri empu nyemerai ngambi ke ulih belanda nengah mua tasik. Laban penemu orang Panggau tenu ulih kira kitai menyadi tada belanda sida iya empat baka ke belanda padang, belanda ba ai. Nuju menua pulau anak antu runyam. Nya mebalas dadu enda Raja Naga depeda nyemerai nitih ke sida iya empat ngadang. Bala Raja Naga Tasik kita enda nemu udah dumpan orang au nya alai mupuk dulu ku menyadi. Terima kasih. Nganti kitai nyambung baru.